everyone. After 4 months, naka-vlog na gyud balik. Yay! I'm back. Now, Q&A lang sa ta. Here's a question from Jasmine Sarino of Talisay City, Cebu. Ngano daw na mobalik gyapon ta sa tao misig kapila na tagi pasakitan, kita magtamakan o gibinuangan? Now, there are two reasons ba. First one is, mas dako atong sacrifices, mas dako ang value sa tao nato. Murag butang gani, kung imong haguan, gamit imong singot, dugo og time, mas taas ang iyang sentimental value. Nag-hope man sa gunta na mo basin ma-awardan ta sa atong sacrifices. Basin better na ni ugma, basin mausab na siya. But unfortunately bay, dili na mao ang mahitabo. Masakitan ra gihapon ka. Second reason, you lose yourself. Now let me explain. Kita bay in a relationship, taga-pasakit, taga-tamak, taga-binuang sa atong paris nato. We feel bad about ourselves. Atong self-confidence magkaubos, grabe kaubos. The more na mahitabo na, wala kay salig sa imong self, feel ni mo, ikaw na ang sayo permi, mo give way ka, miski gibuang na ta. Ano yung mangguni siya bay? The more you lose your confidence about sa imong self, the more ka mahadlok na mangita og lain. Feel ni mo, wala na mo dawat ni mo. Mahadlok ka sa idea na alone ka sa world. Bay, don't settle for less. Don't settle for unhappiness. Naapay daghan diha, uy, ita taglain bay. Now, kabalo naman ka sa reasons nga na mabalik Japon ka. Ayaw nagbalik, uy. Be logical. Don't base it on feelings, but in logic. Ayaw kahadlok bay, naadyo'y para imo na to. Dasig lang yun ta, but ayaw nagbalik. Maluoy itaon ka. I'm Dong Pons, bye for now.